Nenchire ya moyo kweneke buna abasaye nabiga bana beskuru nkunyara ko babale bagutwariki bagakora kinga kekiga cyerusa ekera bari asomotimo ko bakora seki skuru baniga abantu abagende tugweso kina kunyaka bakwigore merobulio animo no chinsemo chechi tournament egere ko abana banyara ko baguchisa sensemeyo erigo kyania ibirengo by'obusali nabigo ko batanga kwesona ni namangana ye amariogo yogutinde Jengo tabanga Dr. Umbongi Obed okodire gento kingenjo mono sana eko era abantu bagaso wajibusa ime kichanga ime kinyasore ime osakori riore getiga abane bayikiroro na mwakire ngambia mono na ande nkuna chare talents na ande korokana na abwate ibirenga bibiri kujibusa munato tebeti egenteke nese community ye ibacho ibinte ekerto kujase getiga iga ntosiri ibintu mune binate amuna magwa kinyasore ande gweteba and idleness na ande muna mwe mwate abe mijese ende neroro bali bande batari kwa kasoka bali bande batari ko minyoka bali bande batari kwa kafarepo imijeso na bigete yonsi njengo teba na gase sense moya ibajo tubwato morembe na tubwato bwanjani Dr. Mbongi gendere ko tosira abana aba togendere bosio e committee ande tuaro lire nkoleta kira bandamo yali bali masabengi last time mungu abegete na ande ndojera undi ko abegiro mukia ande twajiansiro bona ke kombe ke buna tuwa kiasite ga tuwa nyoleta abana ba kinyureke na constituency yeito ko iranda bare mbaega kimichezo na ande ka kimune yerusa yatuka ngambali ko toka bale bwago cyo bale bintu by'ubusagi ekagera opedia karengera linga tigabe ke kombe ke bona kuna kia konyire ga mura muzi koro kuna getia bono mupira no enderete na abantu mba endete kuna kocha na ande ne round ino kia lenge tuagete timu yirete yale kurukuba Chelsea na waya inero yirete kombe kyo na ande round ye tuabikira bono boniga for now timu tore Chelsea jire 15 ande to endete jinde na wajira amente constituency ngimo ono nale ko iraniria basaya bari isiko bajenga gie yerusa egere to sudie kombe kia Dr. Mbongi na ndegere to gendere mutwe egere na bwate ni scholarship ke kombe ke getara era scholarship bunjiro mono kire se talent abana bari bagoje kuchiasa banje banyore ki scholarship chikona direct kuchiasa school mono basically kera sa abana bakke baje ko swase ngagie yerusa